Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala la hawla wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah, Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sebelum kita mulai ngaji, mari kita baca Al-Fatihah. Kita khususkan kepada Ibu Kasiana ini, istri dari Bapak Suwito yang telah mendahului kita. Mudah-mudahan arwah beliau diterima di sisi Allah, ditempatkan di tempat yang terpuji, diampuni dosanya oleh Allah, kemudian semua kesalahan-kesalahan diampuni. Mudah-mudahan kuburnya menjadi taman daripada taman-taman surga, dan juga mudah-mudahan keluarga yang ditinggalkan diberi kesabaran, ketabahan, keikhlasan, dan insya Allah akan diberi oleh Allah nanti yang lebih baik, artinya berupa kenikmatan-kenikmatan yang lain yang kita tidak pernah menduga sebelumnya, sebagaimana yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi ya as-salihah al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Faslun utawi ikilah fasal. Iki ngaji taklim fi ikhtiaril ilmi ing dalem bab nerangake bab milih ilmu. Wal ustazi lan milih guru. Wasyariki lan milih kanca. Ini Pak. Terus wasabati lan netep alaihi ing atase ilmu. Jadi ini bab tata cara memilih guru, memilih ilmu, memilih guru, memilih teman, dan kita kalau sudah kita pilih, diputus, kita tidak noleh ke kanan, noleh ke kiri, ya tetap di situ. Istiqomah. Lihat saya, eman-eman, cek panas. Makan game. Langsung yang bagi litolil bil ilmi ayyukhtaro min kulli ilmin ahsanahu. Seharusnya bagi setiap penuntut ilmu atau pelajar supaya memilih dari ilmu yang terbaik bagi dia. Niki mestine kita niku ilmu niku nopo kuat. Makanya kita diperintahkan oleh Allah di dalam Al-Quran untuk menuntut ilmu. Di dalam Al-Quran, falaula nafara min kulli firqatin minhum liyatafaqahu fid. Kenapa kamu tidak pergi dari kampung kamu
mempelajari ilmu agama, liyatafaqahu fiddin. Nah, wis mempelajari ilmu agama, liyungziru qaumahum idza raja'u ilaihim, dan kamu nanti tugasnya memberi peringatan kepada kaum kamu apabila kamu sudah selesai menuntut ilmu, la'allahum yahdharun, supaya mereka mentaati peringatan itu, artinya mentaati Allah dan Rasulnya. Jadi maka dari itu ilmu itu banyak, termasuk ilmu agung. Dan ini yang kita dahulukan itu ilmu yang mana? Ini penting, soalnya nak keliru, ini mungkin pemahaman ilmu agama pun juga akan kacau. Makanya ini nomor 1, bagaimana cara mencari, memilih ilmu yang sesuai, yang ahsanahu, yang paling baik bagi dia. Yang kedua, wa ma yahtaju ilaihi, dan yang paling dibutuhkan fi amri dinihi, dalam urusan agama. Niki sing napa paling dibutuhkan. Niki kita mulai ilmu niku nak nyinau. Nomor 1 niku ilmu sing paling penting. Penting niku napa to, Pak? Nyen awak dhewe ini kadang-kadang orang muda. Iki sing penting, iki sing gak penting gak muda. Kira-kira sing paling penting loh, ilmu urusan akhirat. Untuk keselamatan kita di akhirat, itulah yang paling penting. Nah, ilmu teng donya niki, Pak, urusan teng donya niki dibandingkan akhirat mboten napa-napane. Sak niki kuwale wong. Nah, golek ilmu donya niku luar biasa, tapi jelas gak ngerti ilmune akhirat. Padahal kita ini perjalanan kita panjang itu bukan di dunia ning donya pinten swidak 70. Bahkan gak sampai. Saudara-saudara kita tadi istrinya Masya Allah Pak Sono baru saja pergi kemarin di tempat kami Gang 8 gitu. Jadi banyak yang pergi. Bahkan kawan-kawan saya masih muda pergi. Di dunia ternyata Nabi menyampaikan akmaru ummati situna au sab'una sanatan. Umur umatku itu diantara 60 sampai 70 tahun. Dawuh Kanjeng Nabi. Tiba-tiba ternyata yo gak sampai 60, gak sampai 70. Banyak yang kurang dari itu. Sementara untuk urusan akhirat bukan sehari, bukan 60 tahun, tapi selama-lamanya. Mulane TIY mulai bayi pertama lahir niku mengke diwuruh. Diwuruh ilmu kangge mencari keselamatan kita yang selama-lamanya di akhirat. Itulah ilmu yang paling penting sebelum ilmu-ilmu yang lain. Makanya nak ngene hadis diterangin alimu auladakum bila ilaha illallah. Ajarkanlah anak-anak kamu ketika baru pertama kali mulai belajar, mulai ngerti, mulai iso ngomong, pertama dikon murui la ilaha illallah. Minim nglafadzne niki. Ini hadis disebutaken, Pak. Mangkana awalu kalamihi la ilaha illallah wa akhiru kalamihi la ilaha illallah la yus'al an syai'in fi umurihi walau alfasana. Sapa wonge awal ucapane yang keluar dari lidah dia kok la ilaha illallah, terus akhir dia mau mati juga mengucapkan la ilaha illallah, maka seluruh umurnya tidak akan dihisab oleh Allah walaupun dia hidup 1000 tahun.
Makanya ini Pak, bahaya lagi iso ngomong aja diajari liyane Pak, diajari Allah. Ngoten. Kadang-kadang lagi iso ngomong diajari nomor niku. Cicak di dinding loh. Lah lagi ojo cicak. Ket biyen cicak niku di dinding, Pak. Mulane nek gadah putra niku wayahe iso ngomong niku nomor 1 diajari Allah, dikenalne kali Gusti Allah, terus diajari maca la ilaha illallah. Niku nggih, niki ilmu sing penting niku. Silakan itu dibaca. Yang bagi li thalibil ilmi ayyahtaro min kulli ilmin ahsanahu. Terus wa ma yahtaju ilaihi, yang paling dibutuhkan fi amri dinihi, di dalam urusan agama. Khususnya lagi fil hali, di saat ini yang paling darurat, paling emergensi, yang dibutuhkan dalam urusan agama fil hali, pada saat sekarang. Napa Pak yang paling darurat? Ya alhamdulillah. Ini contoh awake dhewe niku setiap hari sholat 5 waktu. Maka yang paling darurat untuk kita adalah kita belajar ilmu sholat. Setelah ilmu tauhid yang tadi, ilmu pertama adalah ilmu la ilaha illallah. Kemudian yang kedua ilmu syariat, syariat yang kita pakai setiap hari, setiap saat, di saat ini, maka itulah yang paling mendesak harus kita pelajari, ilmu sholat. Mboten namung sholat, termasuk perangkat sebelum terlaksana sholat. Seperti kemarin kita belajar ilmu thaharah, ilmu bersuci dari hadas dan najis. Hadasnya ada yang besar, ada yang kecil. Itu ilmu itu yang kita belajar dulu. Arek-arek ya Allah kadang roro wis balik. Ya arek-arek iki sing balik iki. Kira-kira sudah mandi besar wis seru burung. Wis pokoke tak kebiyo ya ora apa-apa. Ada hal-hal yang krusial yang harus adik-adik tahu. Wis balik, dia nggak ngerti tata caranya mandi besar. Nararung caranya mandi besar ya apa? Sholatnya tidak akan diterima. Hal semacam itu. Wah itu wis sinau macam-macam, tetapi ternyata yang paling dekat dengan kita untuk kesempurnaan ibadah kita tidak tahu. Wudu ya ngono. Sing cilik meneh nak mandi besar kan arang-arang. Wudu. Nah. Arek-arek nak wudu sering lho sikute ora katut. Katut sikute sing dibasuh separo tok. Gak sah. Contoh sederhana seperti itu. Sinau ilmu macam-macam diriwangi kursus Pak. Kalau kadang-kadang loh isi SD di kursus nih apa piano. Adek regane iki lho Pak. Ora nek sing di kursus nih salat sempurna, thaharah sempurna. Ngaji ikra monggo niku. Ini ilmu yang pertama dan utama adalah ilmu la ilaha illallah. Kemudian yang paling darurat, yang paling emergensi adalah ilmu yang dipakai pada saat ini juga. Summa yuhtaju ilaihi fil ma'ali ya. Summa yuhtaju ilaihi fil ma'ali, bukan mali ya, ma'ali. Ngono mali, al mali iki bondo. Fil ma'ali,
kemudian yang pertama tadi prioritasnya adalah ilmu yang dibutuhkan sekarang, kemudian ilmu agama yang dibutuhkan ya, yuhtaju ilaihi baginya fil ma'ali di masa yang akan datang yang belum terjadi. Napa masa yang akan datang yang belum terjadi? Minal ilmi bil furudil lati ma faratta alaihi fil hali lifiqdi ayya anna syurutuha mislu haji wa zakati liman lam yaqdiru alaihi ma halan. Jadi ilmu yang akan terjadi di masa akan datang yang belum dilakukan sekarang itu juga segera kita pelajari. Napa contohnya ilmu zakat. Awake dhewe rong duit tapi ilmu zakat kudu belajar dhisik. Supaya apa meneh-meneh nek awake dhewe duit ora ceroboh. Akhirnya gak bayar zakat. Berapa banyak Pak? Wong sugih wis genep sak nisab gak gelem bayar zakat. Nyun sewu dikira sepele. Wong gak bayar zakat padha mawon niki rukun Islam entek 5. 5 niki Pak, ninggalne salat kalau ninggalne zakat kalau ninggalne haji nek wis mampu niku dosane ya 11 padha. Sakniki wong wedi ninggalne salat tapi gak wedi ninggalne bayar zakat. Padahal duit pirang-pirang Pak. Yen sewu, nak kon gak gelem bayar zakat, kabeh rezeki sing mbok pangan niku haram. Lho Pak, kan zakat mboten sebatas yang dizakati aja yang haram, tidak. Kabeh bondomu dadi haram. Niki gelas niki sak gelas. Sawae racun. Kira-kira sing napa racune tok niku sing marai mendem sampean. Ya sak banyu sak gelas ya dadi kena racun kabeh. Padha kena najis. Akhire kabeh banyune ya dadi najis kan. Lha ngeten-ngeten iki Pak. Mulane kudu belajar ilmune zakat. Mungkin nak ngaji fikih teko bab zakat, mungkin mari kita dengarkan baik-baik. Banyak lagi. Termasuk ilmu yang dipakai yang akan datang nih Pak. Ilmu waris. Enak wong mati ngedum warisane. Lah niki hati-hati Pak. Soalnya wong mati warisan didum ngedume gak cara agama, gak rido. Niku sak umur urip mangan barang haram. Lho ngoten iki lho Pak, niki dianggap sepele kan iki. Janake Pak, ilmu agama sak wonten kathahe. Ya napa? Kula males dawat ana pimpinan. Niki wing kula mun sampeyan paling boten sak kampung niki enten wong sing ngerti tata carane niku sehingga menjadi rujukan orang-orang kampung untuk menanyakan terkait dengan hukum-hukum yang khusus termasuk warisan, termasuk tadi cara membayar zakat. Ini ilmu ngeten iki sing darurat yang harus lebih awal dipelajari. Terus niki Syekh Zanusi menyampaikan wa yuqaddimu ya. Wa yuqaddimu apa wa yuqaddima ayah taro oke. Wa yuqaddima dan mendahulukan ilmu tauhid wa ya'rifa dan ilmu ma'rifat Allah kepada Allah Ta'ala yang maha luhur Allah bidalili dengan dalil. Di antara ilmu-ilmu tadi dahulukanlah ilmu tauhid dan ilmu makrifat kepada Allah. Jadi
paling penting tadi ilmu yang digunakan sekarang seperti sholat, kemudian ilmu yang digunakan di masa yang akan datang, ilmu zakat, ilmu haji, ilmu warisan. Tetapi di antara ilmu-ilmu itu mulailah dengan belajar ilmu tauhid. Masya Allah Pak, niki. Dan belajar ilmu tauhid niki Pak tidak ada habisnya. Bahkan kula dewi belajar tauhid. Napa Pak? Supaya kita setiap saat kenal kepada Allah. Kadang-kadang Nabi dawuh nih Pak, al-imanu yazidu wa yang usul, iman itu munggah mudhun. Makanya belajar ilmu tauhid sampai mati. Dan ilmu makrifat kepada Allah. Apa makrifat niku? Makrifat niku tauhid niku mengesahkan Allah. Belajar ilmu sifat-sifat Gusti Allah. Itu belajar ilmu tauhid supaya yakin ya awake dhewe bener lurus. Ilmu makrifat Allah, bagaimana kita mengenal Allah. Itu penting. Bidalili dengan dalil. Ini nak ngaji nanti dengan dalil. Fa inna imanal muqallidi wa in kana sahihan indana lakin yakunu daiman bitarkil istidlali. Ini ada riwayat ini. Fa inna imanal muqallidi wa in kana sahihan indana lakin yakunu asiman ya. Lakin yakunu asiman. Ya, asiman bitarkil istidlal itu meliku yakun daiman, salah ini asiman bitarkil istidlal. Jadi kita ini belajar ilmu tauhid, nanti secara ilmu kita harus paham dalilnya. Tetapi sebetulnya kalau menurut mazhab Ahlus Sunnah, imannya orang taklid itu masih diterima. Wa ingkana sohian. Jadi imannya orang taklid itu satu nurut aja. Bapakku ibuku biyen nae ibadah kaya apa, nah menurut ahli sunnah itu masih diterima. Indana, jadi menurut kami. Tetapi dia tetap dosa karena tidak mempelajari dalil-dalilnya itu. Kenapa? Karena kita ini diberi akal pikiran oleh Allah, kita diberi waktu dan kesempatan oleh Allah, maka kita juga harus paham dalilnya. Contoh sederhana, Allah Maha Esa. Dalilnya apa? Qul huwallahu ahad. Katakanlah bahwa Allah itu esa. Jadi ini mungkin cerita tentang ilmu tauhid ada beberapa bahasan. Nanti ada dua arus besar ya, ilmu tauhid. Yang pertama niku tauhidnya niki Abdul Hasan Ali bin Ismail al-Ash'ari, terkenal dengan tauhid Asy'ariyah. Itu yang kita belajar mulai kecil. Ada sifat wajib bagi Allah. Ada kitab namanya Aqidatul Awam. Ini kita belajar. Ada sifat wajib bagi Allah berapa? 20. Ada sifat mustahil bagi Allah 20. Kemudian ada sifat jaiz bagi Allah 1. Kemudian ada sifat wajib bagi Rasul ada 4, mustahil bagi Rasul juga ada 4. Jadi itu totalnya ada 50. Makanya ada aqaid 50.
Apa sifat wajib bagi Allah? Allah itu nomor satu wujud. Idam takok mukhalafatu lil hawadisi iyamuhu binafsi. Yang pujiannya ngoten lho. Niku wajib kita belajar niku. Niku jenenge tauhid asy'ariyah. Enten tauhid asma wa sifat. Asma wa sifat niku tauhid yang menceritakan asma-asma Allah dan sifat-sifatnya Allah. Napa niku? Contohnya niku Asmaul Husna. Nas'aluka ya man huwallahul ladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum al-malikul qudusus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbar al-mutakabbir dan seterusnya. Jadi ada dua arus pendekatan. Nah, niki ilmu tauhid ini kita belajar sifat-sifatnya Allah lengkap dengan dalil-dalilnya. Niki pelajaran pertama yang harus kita paham. Dan tidak hanya dimasukkan di dalam otak, tetapi betul-betul masuk dalam hati. Contoh huwallahu ahad, Gusti Allah itu yang Maha Esa, tidak ada sekutu baginya. Contoh, awal ini kita masih sering ya Gusti Allah itu di nomor siji, nomor piro Gusti Allah? Seringnya nomor siji, nomor biasanya Gusti Allah nomor buri dhewe. Contoh ya, adzan Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah sing maha gede. Dodolan gede nomor cilik? Cilik dodolan. Kira-kira nak Allahu Akbar niku mara panggilane Gusti Allah apa sing terus ni dodolan? Lah. Ini lho Gusti Allah nomor 28. Astagfirullah. Padahal kita macane kul huwallahu ahad. Gusti Allah sing maha nomor siji, kabeh di nomor situ Gusti Allah. Nggih. Gusti Allah disemayani ya. Nah, waktu sing paling apik biasane mboten nggih Gusti Allah. Nah, Gusti Allah niku jenengan ada budak kerja niku mlebu jam itu misalnya kerja nggih. Aduse jam pinten? Jam 6 adus nggih. Ada kerja klambine ya setrikoan dhisik nggih. Kira-kira nek ning masjid sadurunge adzan apa wis adzan apa arep kiamat lagi budal. Nah, ngaku mawon katene komat lagi moro bahkan masbuk. Tapi Gusti Allah niku sing welas ngoten niku nggih sing diitung karo Gusti Allah. Niki lho awake dhewe niki. Nah, urusan agama, urusan karo Gusti Allah niku milih sing ceketer-ceketer kualitasnya. Dia nak mangan milih sing enak, milih sing gak enak. Soto, rawon, ngono dibandingne kalau klothok milih ndi kira-kira? Klothok. Nah, sego pecel. Nah, sego padang, kalau sego apa jenenge? Pecel. Nah, urusan weteng niku njaluke sing apik dhewe. Tapi nek urusan agama, urusan salat, milihe niku wis aku salat ning omah ae. Enten wong mara kali kula, Ustaz, hukume salat teng griya niku pripun? Kula jawab,
Kula saiki takon, sampean kira-kira mangan niku sego tok ngono oleh ora? Ya oleh sampean, sak sire sampean. Lah terus sampean gelem mangan sego tok ngono. Nggih mboten, Ustaz. Ya nek perlu rawon kok guling ngono. Lah ngono ta. Ibadah kok senengane salat, atik ning omah, salate wis wektune wis katene mambu. Wektune wis atene mambu. Salat asar niku wis nika katenge asrum sengenge niku. Nggih. Lah niku jenenge nak sego ngoten wis katene mambu. Syukur wis gak atik lawuh, segone katene mambu. Gelem kon mbaro. Gak gelem. Lah ngoten lho nak lakoni agama niku sing paling apik, sing paling nilainya paling tinggi di hadapan Allah, itulah yang harus kita upayakan. Nah ini Gusti Allah niki di nomor siji, qul huwallahu ahad. Sakten Gusti niku nggih. Niku perkara penting. Ilmu tauhid niki nyun sewu nak salat, ilmune salat itu dipakai ya ketika salat. Mungkin 5 menit, 10 menit sebelum sholat kita persiapan nyuci bersuci dari hadas dan najis. Habis itu sholat, selesai. Tapi nak ilmu makrifat datang Gusti Allah, ilmu tauhid niki dipakai setiap menit, setiap detik, dan bahkan pada kondisi yang darurat, pada kondisi kritis, ilmu tauhid niki sing digunakan. Monggo napase men tengene gorokan iki. Setengah eling setengah boten. Niku sing bicara nanti ilmu tauhid. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allahus Somad, Allah tempat bergantung. Wis ati diselehne leh sumindene nenggene Gusti Allah. Mboten semende nak bojo, ora semende ning nggone sing lanang utawa wong lanang semende ning sing wedok, mboten. Semendene tengene Gusti Allah. Lane ngoten iki ilmu tauhid. Niki kudu dan ini yang kita bawa seumur hidup kita. Dan rata-rata hari ini iman kita, ketauhidan kita kepada Allah itu sangat lemah. Sangat lemah. Lah kok ngoten nggih begini. Soalnya diuji karo Gusti Allah niku wis do bingung kabeh. Wong niku nek imane lemah ngoten niku Pak. Kaya wong berpegangan kepada akar yang rapuh. Padahal kita ini diperintahkan untuk berpegang teguh kepada talinya Allah. Wa'tasimu bihablillahi jami'a. Berpegang teguhlah kamu kepada talinya Gusti Allah. Kalau kita berpegang teguh dengan talinya Gusti Allah, dicekel kenceng-kenceng, maka kita akan selamat. Boten termasuk saat ini enten virus pirang-pirang enten ini. Ini kalau imannya itu tidak kuat, isine nyalah nih kono, nyalah nih kene, nyalah nih kono, nyalah kene, akhirnya neng dindi jadi keweden. Sembrono ya ora oleh, tapi aja keweden. Hati-hati silahkan, tapi aja keweden. Nek keweden akibatnya apa? Imunitas turun. Ketoke kalau tinggal-tingali lho niki nggih. Enek virus corona niki sing mati dhisik dhewe kok tak delok kok wong sing sugih-sugih. Napa ngoten nggih Bu? Nggih wong melarat enten sitok loro. Sing dhisik-dhisik niku wong sugih, pejabat. Ngoten niku sing kena niku. Nggih enten sing waras nggih. Tarah nggih kontrake dereng entek. Artine napa? Orang yang paling kaya biasanya orang yang paling takut.
Gitu. Kalau ditakoi kampungmu ya apa? Mulai teng desa. Surabaya hitam jadi. Ket biyen aku. Surabaya ireng, gak ireng to ijo. Biyen iki ijo soalnya kene nggone bonek. Mari ijo mari ngono terus hitam. Oke, alhamdulillah. Ya. Jadi lo niku arep mulai ning desa ditolak kalau gak oleh. Berbahaya, wong Surabaya jadi membawa bahaya. Tapi saat ini alhamdulillah menolak. Pun ngoten mawon, niki penting iman. Hak demi Allah. Iman lemah akibatnya merantak sembarang kali. Mulai urusan ibadah. Nah, ini imane lemah, ngibadah niki dadine lemah. Niki pokok. Makanya tengene Quran niku kalimatin thayyibatin kasyajaratin thayyibatin asluha sabitun wa far'uha fis sama. Ini Quran. Perumpamaan kalimat yang baik yakni kalimat tauhid. Masalu kalimatin thayyibatin, kalimat thayyibah niku kita sudah tahu kalimat thayyibah itu la ilaha illallah. Perumpamaan kalimat thayyibah itu adalah seperti pohon yang baik, akarnya ini menghunjam jauh ke bumi, ranting batangnya menjulang ke langit, kemudian pohon-pohonnya itu rindang dan menghasilkan buah-buahan yang bermanfaat. Niki Pak, akar niku gak ketok tapi menentukan. Yani anak akar niku jeruk, niku iman. Akare jeruk kira-kira nek pohon itu diterak angin pauah terus dia akan tetap kokoh. Napa nek akare niku njelampar kabeh. Contohnya napa Pak, wit kelapa nganti-ngali. Wit kelapa ini akarnya kecil, akarnya serabut. Tapi waduh gitu. Makanya wit kelapa nganti-ngali ukur banget. Niku masih kena angin koyok napa. Dia tidak patah. Ini contoh. Niki Allah memberi perumpamaan di dalam Al-Qur'an itu kalimat thayyibah itu seperti akar. Tidak kelihatan. Tetapi begitu menghadapi masalah apa saja siap dan tegar. Tapi nak niki imane lemah Pak. Allah Akbar. Ini koyo wit ngoten akare niku endek. Nggih, akarnya itu pendek. Kena angin, langsung Pak. Gitu. Masyaallah. Makanya ini Pak, iman ini betul-betul dipupuk dalam hati, dan ini 24 jam kapan saja, di mana saja pasti diperlukan. Yakin kepada Allah. Ya, kalau tenggene luar negeri Pak, teng Jepang, gara-gara imane lemah, arek-arek Indonesia sing kerja nek ngono gak sholat. Soalnya nopo, lha kerja ya. Dan tidak ada suasana di sana. Jam kerjanya wis dipatok sak menten, jam 12, jam 1 istirahat. Kadang-kadang jam 12 itu belum masuk waktu zuhur. Ya apa? Zuhur masuknya 12:30. Dan sebetulnya masih ada waktu 1/2 jam untuk sholat. Tapi akhirnya mereka meninggalkan sholat. Arep omong pamit bos, aku arep sholat, gak lah. Ya itu contoh-contoh seperti itu. Orang tua ning Jepang ning kene ngono. Iya kan? Makanya ini perlu iman sing dukur. Nah, iman dukur Pak. Kita kemana saja, di mana saja kita akan sholat. Makanya ini belajar. Kalau di mana saja, kemana saja, saya bawa sajadah Pak.
Begitu tiba waktu sholat, bismillah kita sholat, walaupun di situ nggak ono musola. Pak rame, golek nggon sepi ning mall, gak apa-apa, golek nggon sepi ning gone ngisor-ngisor tangga. Berapa airport saya sudah sholat di situ. Golek nggon. Tenggene Beijing pernah, tenggene Taipei pernah, tenggene Kanada pernah. Tenggene airport. Saya berusaha cari musola. Kalau airport internasional banyak sudah dilengkapi musola, Pak. Di Taiwan musolanya bagus. Tetapi kadang-kadang musola itu posisinya bukan di dekat terminal pemberangkatan kita. Akhirnya apa? Ya sholat. Makanya lu mau ning ndi aja lali nggawa sajadah. Jok isin didelok wong jarno didelok didongakne sing delok ben oleh petunjuk oleh hidayah. Wong nyun sewu ngibadah teng Gusti Allah kok isin. Niki mergo napa? Imane lemah. Mosok kalau wong rokan cekak lho gak izin. Nggih to? Sakniki wong wedok gawe kudung izin naudzubillah. Lah ning swarga kok izin. Nak ning neraka kendel. Astagfirullah. Lha niku lho, Pak. Lagi-lagi karena iman. Lho ngeten iki lho, Pak. Ambak-ambak perlu dilatih. Kula riyen zaman ijik sepur mboten tertib kaya sakniki, Pak. Numpak sepur Surabaya Jakarta empet-empetan ngoten niku, Pak. Ada ning gone gang-gang ngoten niku enek wong turu, enek sing pecel ngoten niku. Riyen kula nggih numpak ngoten niku nggawa sajadah, Pak. Wayahe salat ya kula izin. Kula gelari ning gone tengah-tengah gang-gangan niku kula salat. Pak, sholat ning kendaraan karo lungguh kan oleh. Tapi nak ngadep luwih sempur. Sholat teng niku. Ngoten niku nggih atik latihan. Pertama nggih wedhep, Pak. Wedhep. Lah ngoten niku. Akhirnya dari latihan itu kemana saja di seluruh dunia saya senantiasa membawa sajadah dan waktu sholat langsung sholat. Gitu. Ini mana-mana di seluruh dunia. Tapi kadang-kadang kalau kita mau cari tempat sholat itu dikasih tahu. Seperti waktu saya ke Vancouver itu, waktu di airport cari tempat sholat, kalau tengok gak ono. Mari ngoten enten tukang sepir sepatu tuh itu buka setan ngoten. Gawe jilbab hubungan. Kalau takoki enggak Kanada. Ada tempat sholat, oh sini silahkan. Dia di belakang standnya itu disediakan sajadah lengkap, Pak, sakgon wudune untuk sholat. Gak ketok, Pak, kok ngarep kelihatan stand sol sepatu, apa semir sepatu, jasa semir sepatu. Masya Allah. Kalau kita mau niat ya Pak sholat, enten ternyata diberi tempat. Kalau nggak ada tempat ya sudah, di mana saja dekat itu cari, gampang, Pak. Sampamane zaman sakniki enten smartphone. Arah kiblat mana? Sret langsung ketemu arah kiblat. Zaman biyen kula dereng enten ngeten niki. Ya pernah, Pak, sholat zuhur, asar, maghrib, isya niku madhepe beda kabeh. Soale kula bingung. Niku pernah kula ngoten niku di Bombay, di India, di Bombay. Zaman durung enten-enten iki. Akhire zuhur madhepe mbuh eling di sak kira-kira asar. Oh salah iki ketoke. Madhepe muter akhire limang wektu patang empat penjuru. Nggih. Jenenge kan tapi kita tetap ngoten lho. Wani gak ada yang nom-nom iki. Ayo. Nah, sing tuwek yo ngono kudu wani. Pas kula
kalih keluarga ngoten niku lho, kalih anak kula tok. Perjalanan ngoten niku. Arek-arek niku kan pipi dilihat orang, Jarno, ayo. Jarno, ayo sholat. Anak-anak pun juga gitu Pak. Kalau tidak dibiasakan sholat di depan publik itu loh, khawatir, takut, bingung, itu perlu pembiasaan. Makanya itu iman itu loh ditata. Nggih, pun tambah cerita ngono. Jadi ini yang paling pokok adalah belajar tentang tauhid dan tentang makrifat kepada Allah dengan dalil yang jelas. Wa yahtaro al-atiqa dunal muhdisa. Lah niki bab tentang memilih ilmu dulu nggih. Niki poinnya di paragraf yang pertama sing atikne niki. Wa yahtarul atiqa dunal muhdisati. Niki berikutnya adalah kita memilih ilmu yang kuno. Ya. Ilmu yang kuno. Jadi wa yahtaru al-atiqa dunal muhdasi, bukan ilmu yang baru. Qalu, orang-orang mengatakan alaikum bil atiqi, wajib bagi kamu belajar ilmu-ilmu yang kuno, wa iyyakum, dan jauhilah oleh kalian. Maksudnya dijauhi ora di anu enggak. Maksudnya skala prioritasnya ilmu-ilmu yang apa? Yang sekarang. Muhdasi itu ilmu-ilmu yang baru. Pilihlah ilmu-ilmu yang kuno, dimasukkan ilmu kuno itu dalam prioritas, masukkan dalam prioritas yang paling bawah. Ora prioritas ya, nomor yang paling bawah ilmu-ilmu yang baru. Niki nak agama, Pak. Ingat, urusan agama itu saya kuno, saya apik. Nah urusan dunya waliane, urusan dunya carilah teknologi yang terkini. Itu nak urusan dunya. Ngoten. Lah niki kok ngoten nggih. Iki tak delokne teng keterangan ini. Ai al-qadimi huwa ilmu nabi niki lho. Ilmu kuno itu apa? Ilmune Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku sing paling kuno. Ilmune Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu. Jan sok ilmune para sahabat. Wa tabi'in, dan ilmune para tabi'in, pengikuti sahabat, santrine sahabat. Wa tabi'in dan santrine sahabat. Nah tenggene Syekh Zainul sini gimana? Nabi, sahabat, tabi'in, mandek ning gone papat niki. Itulah yang kita masukkan dalam skala prioritas di dalam mempelajari ilmu agama. Makanya ojo belajar ilmu agama itu marang orang-orang yang merujukan kita itu kepada orang-orang yang hidup di zaman sekarang. Sampai ini. Lah kok ngoten nggih. Makane agama niku nak nyuntuk contonen Kanjeng Nabi, contonen sahabat, contonen tabi'in, contonen tabi'in. Riyen Sayyidina Ibnu Mas'ud niku mendhawuhi man istanna fastanna ila man qad mata. Niki Ibnu Mas'ud ndhawuhi tengene santrine. Padahal niki Ibnu Mas'ud niku sahabat, Pak. Santrine niku jenenge tabi'in. Niku mendhawuhi tengene tabi'in, santrine Ibnu Mas'ud niku. Kalau kamu mengambil contoh kepada orang, ambillah contoh orang yang sudah mati. Niku pesene Ibnu Mas'ud.
Sinten wektu niku sing pun mati nggih para ulama rasyidin mulai Kanjeng Nabi, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali lan sahabat-sahabat sing syahid tenggene Badar, syahid tenggene Uhud, syahid tenggene pun sing pun riyen nikulah kalau kamu ambil menyontoh seseorang, contohlah mereka. Ngoten niku ngendikane Ibnu Mas'ud. Aja nyontoh wong sing jaman saiki. Jarine Ibnu Mas'ud padahal niku di hadapan santrine para tabi'in. Mulane sakniki nggih ngoten jenengan aja nyontoh kula. Jaman sakniki aja nyontoh kula. Jenengan contoh Kanjeng Nabi niki pesene Zainaluji nggih. Contoh Kanjeng Nabi, nyontoh sahabat, nyontoh tabi'in, nyontoh tabi'in tabi'in. Masuk niku Pak. Kaya Sofyan Tsauri niku termasuk tabi'in. Ulama-ulama seperti itu. Nah ini tenan Pak. Nah ulama-ulama zaman biyen Masya Allah. Kenapa kok Ibnu Mas'ud dawuhe ngoten? Ya niki Pak. Nak wong sing wis dhisik niku pun enten jaminan saking Gusti Allah. Jaminane napa? Radhiyallahu anhu wa radu an, jelas diridhoi kalih Gusti Allah. Nak awake dhewe zaman saiki ngomong Pak, pamane ndelok nang YouTube. Omongane luar biasa Pak. Ora enek sing elek lah. Apik kabeh nak gelem ngrungokne ngoten. Tetapi zaman sakmangke Pak, beda sing diomong, beda sing dilakoni. Masya Allah. Lan iki ngeten iki, kula nggih saged ngomong lakoni jenengan dongane. Makane kula mboten kok ngajari ngono ngoten nggih. Kula sampekne ilmu yang sesungguhnya seperti ini, ayo bareng-bareng dilakoni. Termasuk niku wau budal tenggene masjid ngenteni atene komat niku wau. Mboten namung jenengan kula ya sing ngono kuwi. Tapi nyun sewu kula berusaha, bismillahirrahmanirrahim. Jenengan berusaha ayo bareng-bareng usaha saya tuwek iku sadurunge adzan ya wis ning jerone masjid. Ngoten. Lha kula mboten kok napa nek istilahnya mencari pembenaran diri. Saya akui saya masih lemah. Mari mau jenengan dongane kula nggih dongane jenengan dan mari kita berusaha bareng-bareng. Yang bisa kita lakukan begitu. Rono napa? Sahabat dia nyontokne ngoten. Nah, ilmune sahabat niku Pak, tenggene hadis, tenggene asar sahabat diterangne Pak. Sahabat niku Pak. Nak budal teng masjid Kanjeng Nabi dawuh nih, setiap langkah yang dilangkahkan menuju masjid menggugurkan dosanya, mengangkat derajatnya. Akhirnya krungu dawuh Kanjeng Nabi ngoten niku, sahabat niku nak budal teng masjid niku, Pak. Niku mlakune jangkae niku cilik-cilik niku, Pak. Jangkae cilik-cilik. Ben akeh. Niku ilmune sahabat ngoten niku. Enten sing jangkae biasa tapi mlakune muter. Pamane omahe teng ngene gurine musala niki. Atik dadak liwat mriku sik muter rono, terus lagi tekan iki. Niku ilmune sahabat. Kira-kira nek diterapne saiki ngono mungkin langsung wong nyawang. Ngene wong iku. Nggih to? Lah wong masjid ning kono lho azan lho dadak mlaku rono dhisik muter. Makane wong ngono delok iki wong iki rada ngene. Padahal niku sing bener niku ilmune sahabat. Ngoten lho. Makane awake dhewe niku nyontoh ulama-ulama yang merujuk ya, kepada 4 iki wae. Kanjeng Nabi, sahabat, tabi'in. Makane kula nyuwun sewu nak kon ngaji, kula remen maos kitab-kitab ngeten iki. Kitab-kitab sing ngarang sekitar abad 13 itu tidak masalah. Nah, perlu ya abad apa dulu. Bukan kitab karangan tahun 2000-an apa lagi. Kalau mboten patek seneng.
Soalnya nopo, nyuwun sewu tendensius. Hampir semua karangan-karangan ulama-ulama sekarang itu tendensius. Nyuwun sewu, kami tanpa merendahkan beliau-beliau, tapi kebanyakan tendensius. Kalau buku-buku sekarang, kitab-kitab sekarang saya baca, asal kitab-kitab sekarang merujuk kepada 4 ini tadi. Tapi nak ndelok temenku, menurut pendapat saya, walah wes. Kalau pendapatannya itu dapat banyak, maka dialah orang yang paling berpendapat. Nah, ngono. UUD pendapatannya paling banyak. Niku akhirnya keikhlasan niku ilang. Maos kitabe mawon lho, ati niku rasane benten. Dan dengan pesan itu, nah ini kan pun nanti ceritanya. Nah ulama-ulama biyen judulnya kitab mawon sederhana, Taklimul Muta'alim. Sederhana. Judulnya kitab. Sakniki Pak, nah buku-buku sakniki judulnya niku pun bombastis. Ternyata akhirat itu tidak kekal. Enten judul buku ngoten niku Pak. Ternyata akhirat itu tidak kekal. Waduh, akhirnya wong kan penasaran. Enten buku judulnya Tahajud di Siang Hari. Jadi kan bingung loh. Nah iya, karena tujuan ini ben bingung ben sampean tuku. Ujung-ujungnya apa? Laris duite. Bukan ujungnya itu bagaimana masyarakat, bagaimana orang-orang awam itu mempraktekkan, mengamalkan agama. Nah ini saya Zanuji ini Pak terbukti. Sederhana judul bukunya. Jadi pembelajaran orang yang belajar. Judulnya begitu tak? Pembelajaran orang yang belajar atau pembelajaran santri. Sederhana judul bukunya. Enggak menarik orang untuk pojok, tapi isinya syarat dengan makna mulai paragraf pertama. Kitabnya tipis sak menten versinya. Diterjemahnya ya ngomong sak menten. Tapi luar biasa Pak, syarat dengan makna. Makanya itu ulama-ulama zaman biyen ngoten niku. Makanya prioritas sekali lagi belajar itu ilmu agama niku belum mempelajari ilmu-ilmu yang kuno. Napa ilmu kuno? Nggih ilmune Kanjeng Nabi, ilmune sahabat, tabi'in. Masya Allah. Berikutnya Pak, wa iyyaka antastagila bihadzal jadali alladzi dhuhara ba'da inqiradil akabiri minal ulama'i fa innahu yub'idu taliba anil fiqhi wa yudayyi'ul umura wa yurisul wahsyata wal adawata wa huwa min asratis saati wa irtifa'il ilmi wal fiqhi kadza warada fil hadis. Pun sak paragraf niki mawon mungkin kula tutup. Niki tak ringkas sing dari dewi. Berikutnya adalah tadi dekat ilmu itu prioritas ya, mulai awal prioritasnya adalah ilmu agama. Dalam ilmu agama ini yang kita prioritaskan adalah ilmu-ilmu yang kita pakai sekarang maupun ilmu-ilmu yang kita pakai di masa berikutnya, dan dimulai belajar ilmu agama tadi dengan belajar ilmu tauhid. Ini caranya belajar ilmu begitu. Ilmu tauhid masukkan dalam prioritas. Kemudian carilah referensi-referensi yang kuno, bukan referensi-referensi terkini. Baik referensi secara literasi, tulisan, atau referensi uswah, suri teladan, contoh. Nah ini kalau Masya Allah, nah cerita ya ulama-ulama biyen Pak, Masya Allah. Itu suri teladan contoh. Jadi semakin kuno suri teladan, maka itulah yang paling baik, itu begitu. Jadi ilmu-ilmu yang terdahulu itulah yang kamu masukkan prioritas. Ilmu-ilmu yang terkini jangan dimasukkan ke dalam prioritas ketika belajar ilmu agama. Baik rujukan secara literatif maupun rujukan secara personal. Jangan merujuk mencontoh kepada orang-orang yang hidup pada zaman sekarang. Contohlah orang-orang yang telah
diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Terus lagi berikutnya wa iyyaka antastajila bihadzal jidali, kemudian hindarilah perdebatan. Eyel-eyelan hindarkan. Kenapa perbedaan ini, eyel-eyelan ini datang ketika setelah wafatnya para alim ulama yang terdahulu. Alim ulama di sini yang dimaksud adalah ulama mazhab. Pasca wafatnya mulai Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hambali, pasca wafatnya keempat imam, disitulah terjadi perdebatan yang tidak kunjung habis sampai hari ini. Perkara kunut gak kunut mawon debate gak karo-karuan. Hindarilah perdebatan yang semacam ini. Kenapa? Kalau kita banyak debat, justru kita akan yubaidu thalibu anil fiqhi. Kita justru terjauh dari kepahaman. Wong saya eyel-eyelan, Mbak, ora saya paham, Mbak. Saya gak ngerti. Kenapa? Kalau eyel-eyelan itu biasanya dia sudah menutup diri dari pendapat orang lain, bergudul karepe dhewe. Kemudian niki dan menyia-nyiakan umur, ya, menyia-nyiakan waktu. Nah, orang debat itu Pak ayal-ayalan itu menghabiskan waktu. Sakniki nek ayal-ayalan mboten ada omongan niki Pak. Ning nggone ngarepe kotak hitam niku ayal-ayalan deloken. Akhire lho gak kober sembarang kali, mung nyekeli kotak hitam. Sampai bojone teko gak roh. Lho Mas, sampeyan wis teko gak? Masyaallah, dikira sampai ngoten niku Pak. Sing lanang ya ngono. Lho Dik, sampeyan wis teko ta? Sampai gak roh. Demi ngeloni, demi mentelengi kotak hitam, eyel-eyelan. Gak sido nek wis eyel-eyelan niku mesti lali waktu. Bahkan kadang-kadang sholat mawon lali, sholat lali, maca Quran gak sempat. Nak buka WA kira-kira pirang jam, nak maca Quran pira? Maca Quran lah oleh 2 lembar jarene. Iki Quran iki kok hurufe cilik-cilik men ya ngono e. Padahal WA iki lho hurufe luwih cilik daripada Quran. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah niki. Kemudian niki, kita ini sering ayel-ayelan bayurisul wahsyata. Akibatnya Pak, nak wong ini sering ayel-ayelan, niki termasuk saksi sini tenggene Quran Pak, wong sering ayel-ayelan niki hatinya menjadi tidak tenang. Wong niku nak sering ayel-ayelan deloken rata-rata wong niku gocik. Wong ayel-ayelan, tukang ayel-ayelan iku wong paling gocik. Wayal-wayalan masalah corona, delok lak paling wedi karo corona wong sing kakean ngomong komentar ning gone WA. Titenono. Lane niku menyebabkan nyali itu ciut nak wong niku eyelan. Mulane gak usah eyel-eyelan. Niku ngoten. Wal adawata, dan menyebabkan permusuhan. Gara-gara eyel-eyelan sak masjid gak wau, goyo-goyo ayel-ayelan sak omah ora wau, sak omah goyo-goyo ayel-ayelan sak kamar ora wau. Astagfirullahaladzim, cek nemeni sak kamar ora wau. Astagfirullahaladzim. Dan itu wa min asyrati saat, dan ini termasuk tanda-tanda hari kiamat. Itu semakin banyak wong sing eyel-eyelan, itu termasuk tanda-tanda hari kiamat. Dan wartifaul ilmi, dan tanda-tanda diangkatnya ilmu, karena akhir zaman nanti ilmu itu akan diangkat oleh Allah, sehingga Pak nanti orang-orang saya gak paham agama. Dari mana sumbernya? Karena terlalu banyak ayel-ayelan. Hari ini ayel-ayelan ini canggih Pak. Pendapatnya Ustadz A dipotong,
dikonfrontir karo pendapatnya Ustadz B, dipotong karo pendapatnya Ustadz C, digabung jadi satu video, di-share nang ngene YouTube. Niku Pak, kelakuane wong-wong sakniki ngoten niku. Rusak akhirnya. Gak sido ngamal agama. Makanya itu tanda-tandanya ilmu mau diangkat oleh Allah, bukan kemajuan Pak itu. Justru tanda-tandanya ilmu agama mau habis. Nah, hati-hati nih. Wal fikhi dan kepahaman atas agama semakin hilang. Wah ini gak usah ayat-ayat. Ngoten. Nggih niki sak paragraf niki rong minggu kas paragraf berikutnya. Ngoten mawon enten bener saking Gusti Allah, lepas saking kula ngapunten rada dawa. Nggih, kita akhiri wabillahi taufiq wal hidayah wal inayah subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.